Oi. Baa caronyo ko yo. Iko HP lah usang lo ah. Memori lah panuah. Baa caronyo ko yo. Awak nio ganti HP baru. Cak bali HP lah di kadai online lu. Iko, ah, mati salah, penting bali HP. Oi, ah, kajo tu. Oh, lecet, lecet, oi. Lecet, ah. Umpan tu daun. Daun. Alah, tabiak lo jang gua. Daun. Manga ngah mari ni ngah bali HP gua. Bali HP? Iyo. Di kadai online. 3.500. Kok ado nak piang di online leh. Tapi langsuang tu online leh, jang di kadai online nan bali jang. Ke jang gua. Bakamera jang. Ancak kok. Buah kamera. Bara ko nak? Tak tahu macam bali se. Kawan, jangan cek deh. Kalau di online ko kawan nak, kadang realita tu ndak sasuai jo ekspektasi tu, kawan. Nyo model kawan ah. Diambiak no foto Google kawan ah. Diletak no ka itu no. Kiro no HP no. Oh, cingkahak untuak. Online. Hah? Online. Iyo, batua online. Tapi tasarah kawan tu lah, kalau kareh kawan tu. Ingin ah, den bali HP online je deh. Gila. Cayo malah kan. Ancaliak lah kuah. Tadi HP yang tadi. Beda pedang. Ni kamera. Eh? Kamera muko mano? Lai, kuah. Duo, tu ko 10 nang ah. Aha, tu. Itu online. Ha. Yo bali ni lah. Madar. Iko nak. Kok nyampang takicuah. Sani nangih ka den nak. Online. Yo kalau takicuah sani nangih nak. Mak lah. Pai lah deh. Pai lah kan. Amak den nyuruah ma tuan mandian bantiang. Yo, yo, yo. Pai deh. Mangalah paja tukang gaduah. Jadi HP rancak, yang penting ko takicuah dia online. Rancak ko HP ah. Lima lo. Paniang awak kini ah. Kawan maundang baralek patang. Ka pai baralek tu ah. Baju ciek ko lai. Tu ari tu ganti-ganti, baliak-baliak kan tu ari. Kacau ah. Bali baju kadai jauah. Balanjo online lah. Ah, ayolah, cubo balanjo online lah, cubolah. Eish. Ma nan rancak baju yo. Ragu milih baju di online ko. Ko ni rancak, tapi kurang jaleh bantuak eh. Indak ado dibali. Nah, iko. Ko agak ketek caro yo. Ah, bialah iko bali ah. Ban, iko kalau tibo rancak. Bia kini yo kurang jaleh. Eh, kawan, manga. Ah. Wah, wah. Manga, manga. Awak kan pai baralek isuak tu. Iyo. Kawan nak baralek. Baju nak ado ciek kan, ka bali baju. Baju online, baju online lah. Online? Iyo. Pi lah, nak bali tadi, pi awak nak jaleh mah agak. Tah. Ni yakin kawan online? Online tu biaso nah, banyak penipuan online tu. Tapi gambar rancak-rancak tadi. Iyo, anu kadang gambar dari di toko-toko kan, anu foto. Padahal baju nu baju yang sudah anu pakai tu. Tapi lai rancak nampak. Ang banyak cabiak-cabiak ke baju di kini banyak. Oh, tadi kurang jaleh, tapi piliah mah itu leh, ba. Ndak, ba, ba, leh. Kok bali ciek leh, pitih ndak ado lo, ciek bisa tu pilih. Bilo tabali tadi. Yakin kawan. Ba, yo, tunggu hasil dulu nak, ba, berarti. Ndek, kalau lah yakin kawan pang, leh lah tabali. Awak ragu je. Antah mode baju, antah laki-laki baju, antah padusi tadi. Antah itam lo nan pado Wali. Ma je tu. Kuah, kuah. Ba, buek agak buruak nak. Ba. Ndak jaleh dah. Itulah agak kalam, tapi lawak Wali tadi. Tu takuik awak ko. Yo, itu tagantuang di kawan tu lah nyo. Bialah tunggu kalua. Itak ko dia. Oh, iyolah. Samba antah lai lo rumah ni ndak. Oh, tunggu pas ko deh. Iyo deh. Aja ndak yakin bah, yo, awak yo ragu lah. Tapi bialah tunggu ko, agak rancak eh. Tapi liek ko lo. Ama jalan kaja. Ha. Lo. Wah, di simpang ah. Oh. Belok kiri yo. Oke, oke, oke. Tunggu sajo situ tu. Udah online? Ayo. Tadi tunggu eh. Baru-baru dah. Capek udah sampai yo. Apa sani baju? Ah, iyo. HP wak tapi. Wis, HP baru. Jauah lah tu. Namo sia? Namo wak? Namo wak Ojol. Oh, Ojol Ali yo. Iyo. Tapi wak dah aja, Pak. Ye, tu sesuai nak. Ya, jadi dak? Ah, HP baru online oleh. Buka-buka lah. Iyo. Ci dah. Ya. Tu ndak sasuai jo kotak tu dah. Wah, pos asa tibo sajo. Apo? Tapi apo? Tapi apo? Ndak sasuai jo kotak dah. Paman, paman ta tu nah. Apo sadi? Apo pos? Ah, apo pos tu? Ko Nokia ko apo ah? Ado lo, pitih mari. Pitih lah agiah tadi online yo. Ko baa caronyo ko dah? Pangah, asa tibo se nah, pos asa tibo se nah. Beda. Iyo, takicuah den ko, eh. Ko tahu den turiang kato-kato ko den tadi, eh. Baliak ko. Oi, nasib. Rugi gadang ni, rugi gadang. Aduh, ah, baru dapek kawan wak, ah. Buliah awak caliak? Buka lah. Yo, ba mambuek HP baru, ah. Tu awak main, nah. Tu awak. Ko HP wak ko. Ko HP kawan. Ih. Aku. Astaga. Lala. Eh, ilallah, ilallah. Selamat untuak kawan wak, lah dapek HP baru ko, ah. Pertahankan HP baru nyo yo, kawan, yo. Yo. Wah, cari ni, kawan, nak pandai lah HP baru. Tu kan tadi wak ngecek nah. Samo lah picayo banjo online tu. Tadi ambiak HP wak ko aceh wak, 3.500 nyo online. Iko namonyo Samson ya? Iyo, iyo dah. Siko dah, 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 siko dah. Ah, kabar? Pi wak dari online. Oh. Tibo-tibo sajo. Oh, jan online. Oh, iyo, balanjo tadi, dah, sudah, sudah. Capek tibo ya. Pesawat tadi. Wah, ni di bandara, ni Honda siko. Oh, wak. Mana sabar barang. Baju kaus yang, baju kaus rancak kan? Nah, rancak pakai. Baju kaus hitam, rancak gadang, yo kan? Yo. Wak suko. Lah wak bayia tadi, Bang. Transfer. Gadang tu deh. Kasa. Iyo. Kalau baju ko sanang ha. Saja, saja. Ko je. Iyo, puncak. Eh, ko baju bungo-bungo kan? Ko baju kau, ko minta baju bungo kan? Wak mantap, saya. Eh, ko untuak padusi yo dah. Ayo ni, wak mantap itu ya. Tadi wak pasan itam gadang. Alah, kan banyak lah tu geng ko. Ah, iko baju padusi. Nak iko pilihan wak dah. Iko. Wah, ko mudik ko padusi. Ado saya ingat. Cari apa? Ah, iko tibo di pos tu. Eh, wah, kok bisa? Pakai, rancak. Kan tu baju. Yo, pakai lah, rancak. Ganti rugi ya lah, ganti rugi ya. Oh, mantap. Ada rokok lagi, Bang. Pakai. Nah, dia, dia. Nah. Oi, lah tibo baju baru. Ah, baju lah. Segeh baju ko. Untuak adiak apo padusi. Ah, itulah awak ko, jurang. Bungo-bungo ya. Apo samo jo kaus hitam, kawan? Itulah, samo picayo jo online lah. Kan lagi cuah kan? Pakai salah ko untuak baralek lah.